Bo nrao nai ye tongmo para mung khe Khamthai para sei. Bo para khe Panisagar sub division North Tripura ni bsing yo se maising ye tong ou. Bo para le Tripura government bai khe ye location choice khe ri yagmo sei Bru IDP rao no tui naima ba panda wo. Himba tini le bo para wo tongnai lugo proja le bipodo toi dei khe se tor ye kláipai ye ma tongsi ou. Tma ong mi sing khe Tripura government bai khe brao no mairong maikha bondo khe ye tong ou, mthaoh ye tong ou. Tma ni karon le mthaoh aphi hing khe, nouhthai khongchi chaihma rao brao khe rangkho poicha pho mai ha, nouhthai zaga pho no mai ha. Himba brao no nouh tang ya ong ye, brao nouh tangmai ya ongmo no Tripura government gingsa ye mairong mthaoh mi sei. Brao le tma ba panda wo nouh tangphi mai ya hing ye sung nai ha sing khe brao salai ja ou. Dalan tuiseh khe ye se chung no le nouhthai rao pho su ye ri yag ou, himba nouh tangnaima ba panda wo mungha JCB bai khe wai ye zaga clear khe khe ye ri yagmo pho no kroi. Abo ni tui ong tong bai ye chung pho taoh le tong khe omor thoi ya ha ni tongnai permanent resettlement ong naima ba panda wo chung pho dalan tuiseh khe le tongmai ya, omor thoi ha ni thangnai ba panda wo nougkha bosi kholphehbroi, tini hor kundul ni baohbroi khe tongsa phai ye, watoi bu simo simo satung bu raingmo raingmo khe tongsa phaimo ong mi. Chung pho tini de thoi no, khreh de thoi no, je thing zaga tong pho thoi nai hingphi pho, zaga no jora wo nouhthai no jora le kaham khe khe ye ri thou, are ya khe chung pho nouh tangmai ya hing ye brao pho salai ou. Brao no gingsamo ntate wo tini yo bo para wo le mairong maikha mthaoh ye tong ha. Boro wo ada khe ba le nouhthai zaga mai ye rang mai ya ong ou, ada khe bo le nouhthai zaga le mai ya, rangkho poicha mai ou. Himba tini krung ye nouh huh tangmai ya khe no ongpai ye tong ou. Ro para ni brouh le. Are ba panda wo, bo para wo tongphainai lugo proja rao le uana chinta kha ha khe se ongpai ye, houhkhoi toi kangmo no pho, houhkhoi toi kang hing ya khe ye, tini yo brao je gothemo dei khe no tonglai ja ou. Are ong mi, bo Khamthai para ni lugo proja rao le bipodo toi dei, oi khe no tor ye, tini bro saingsa lanai si ya, bro saingsa chánai si ya, bro kusa chánai si ya khe no ongpai ye, nouhthai mai ye tang ya ni, tini rangkho poicha mai ye tang ya ni hing ye Tripura government khe gingsa ye nouhthai khongchi chaihma chouh chouh zaga moga mai ye nouh huh tangnaima ba panda tang ya ni hing ye gingsa phimo bai para manang wo ma chá ya ma nung ya khe ye bodei khe ye Tripura government punishment la ye toimo le brao pho kromo de tong mde ha hingma choung ou. Are ong mi, chini right no chung sa rao ya ksung ha le, tini chung khalau ye, je brao ni sa se khe thou hing ye chung choung ye, nai ye tongmo bai le chini solution le phai nai ya na do hing ye ma choung ou. Are ba panda wo, bo location wo tongnai rao ba panda wo nrao joto no prathona khe khruh nai hing ye ang kaba ou. Ong sing khe abo mangthaoh ya ye, tma ni karon wo bo para ni tongnai rao le nouh huh tangmai ya khe ye ongpai phi ye tong, abo no ang video interview nrao no phnuh nai, nrao joto nai ye tong di. Acha, khe taoh wo, bo nrao tongmo para khe tma jama para? Hamsa para. Ong khe nrao le resettlement khe naima ba panda wo le buktui zaga wo mung le riphi toi? Bandarima wo. Khe ta khe taoh wo ro Hamsa para wo mairong maikha stop khe ye tong yagmo. Brao le ro Khamthai para wo je nouh tangnai bai, tang ya bai, akhe plot number mainai bai, mai ya bai, first installment mai tong ye nouh tang ya rao ba panda wo khe mairong mthaoh tong si ne? Ang khe nrao le, ta khe taoh wo le first installment pho no mai ya khou, Bandarima thanng ni hing ye tongnai rao ba panda wo le mungha pho no zai kroi khou khe no ong ye tong khou. Ong ye tongnaima pho nrao no pho bo Hamsa para wo, Khamthai para wo thanng ye, nouh tang ya rao ni blah wo se nrao no pho mairong maikha mthaoh tong klái ou ne? Khe bo ba, nrao le Khamthai para bu tongphi ya khe, brao se je jang phi pho nrao le, nrao ni maimarma, thumarma le thuanai nang ye tongmo ma, bodei khe sorkari, borkari, nrao no pho para wo ongmo thaiha bai para manang wo lob lob khe je thing zaga thanng ni hing ye mung soiri ye, resettlement khe naima ba panda wo taoh wo nrao le zai no ha, himba are pho Tripura government se zai ya kho. Khe ye bodei khe ye ong ye tongphi pho brao bodei khe jobordosti yo bola jur wo nrao no mairong maikha mthaoh toi msi klái ou ne? Khe nokha samsu so kaha la mairong mthaoh amo le? 13 din ka tong ha. Durga Puja khe 12 din, October 12 tarik, tin khe 13 tarik, 13 tarik porjonto chung no mthaoh tong ya na kha. Acha. Acha. Ro tongnai rao se je jang phi pho, nrao le ro bu tongphi ya, rang bu hahphi ya khe, nouh bu ma tangphi ya kho khe, Bandarima le location no, nouh thanng tang nai man ba panda start no khe phi ya kho ong tong khe nrao le, nrao no le brao ni loge wo le stop sing tongnaima le ain yo le ku le kroi no ong ye tong ou. Nrao ni maimarma le mai nai no ain yo le tong le tong tong ou. Are ni pho bodei khe jobordosti wo nrao ba panda wo, mairong maikha mthaoh ye tongmo le bo le, houhgra zagra rao daiphroi do ye haba la ni ongthou hing ye, ang pho nrao no sakhruh ou, khe houhgra zagra rao pho no haba la nai, khe ang nijer pho no je gothoimo dei khe ang pho haba la ni hing ye choung ye tong ou. Are no abo no la di hing ye khe poimo no, je brekhe ong se ong ra na, je pho sa sa ni le tma khe ni, khalo ma tong ra nai hing chini bisi phi tong khe, khalo no ma tong ha. Acha. Khakchang ha khe bo sisa sungphim no. Acha, khe nini mmung le mama phi? Simona. Simona ne, nini ration card number khe? 222. 222 card number. Ong khe Tripura government le taoh wo le nrao no le mairong mai kham thaoh tong ou. Plot number bo maiphi ha. Akhe first installment, second installment bo maiphi ha. Are phi pho nouh tang ya ni hing ye mairong mai kham thaoh ye tong ou. Ong baoh ye, tma baoh ye nung le plot number bo maiphi ha khe, rangkho poicha bo maiphi ha khe, tma mi karon wo nung le nouh tangphi mai ya, abo no sisa short khe sa ye khna ra di. O, ar se, ang khe poila khe nouhthai naiphai ja ha. Naiphaimo no, din pui bai khe bo se laphi sti ha. Khe din pui, din mai ya khe, bo no la di hing khe, ang khe nouh koi gothai phim le hing khe, ang khe mai sauran re tha, houh ni mai sauphi tham ba. Abo tate yo khe being seih la tha ha, aini mai khe, aini nouhthai khe. Abo thing yo se ano tang pho tangja mai ya, ang plot number no mai le mai ha, mai ya pho hing ja ya. Ang bai ye sorkari, brekhe khe nai, brekhe souhnai le si ya tre le, ane ro no kathaohmo hing ye ro no ane khe tong ha ba. Tre le, ane boron le bai bai se si ya. Being ongnai seih la tha ba. Ang tang ya ya le kaim phang pho pa atiar pho kapai ha le. Aini ting la bu kapai ha khe. Ang tang ya bung phi ja ya khe. Being ongnai seih la bo sang tang mai ya le. Are khe tangpai tongnai no pho. Being ha. Abo sa no aini le kau le. Acha. Khakchang ha khe nini ching yo le maha pho nini le mistake kroi koi. Nung sorkari borkari ribo ni mote dei yo no nung ba koi nouh tang ni hing ye mphang bu zai khe phi ja ha khe. Joto so material bo nini thing tongphi ha khe, bo mai ra tong song wo being seih laimo ni tate yo se nung tangmai ya khe ong ye tong koi. Ong ye tong bo ye, abo no pento sorkari mchi mai ya khe se mairong thaoh ye tong kau se ha. Mairong mai kham thaoh amo le nokha samsu so kaha la. Ka phis tong ha le, tin bai sapta ksung broi tui sklai tong ha. Acha. Nokha salchi tham salchi broi tui katha na khe. Acha. Khakchang ha khe nung no interview ma la phaimo le are se. Tini plot number mai phi tong ye no, rangkho poicha mai tong ye, mairong mai kha stop khe ye tong yag ou. Ma mi khe rangkho poicha lo clear pai tong pho nouh tang ya ni hing ye khe mo ba panda wo. Tma karon wo le nouh tang phi mai ya, abo sa sung phai jam se ha. Khakchang ha. Nrao joto, mma-mpha takhu mkhu, nrao joto no phai kaham khe tini yo ang no joto no phruh nai. Taoh wo ang bo tongphaimo zaga khe, Panisagar sub division ni bsing yo para keha Bru resettlement khe naima ba panda wo Tripura government bai khe location choice khe ye ri yagmo Khahamthai para sei. Bo para wo lugo proja rao phai ye tongphai ye nouh tang naima ba panda wo dormitory tang ou. Abo dormitory tangmo wa ni bsing yo, boro ni para wo tong ye nouh tang naima hing ye lugo proja rao le tini blung bsing yo se pasa dei khe lagrumpai ye, tini current pho kroi, tui pho no manung ya khe se ongpai ye tong ou. Ongba panda wo ang nrao joto no mma-mpha takhu mkhu no ang phrumchu ou, nrao nai ye tong di, bo video no yaphang ching mchu dopsouh ya nai naima ba panda wo ang nrao no request khe ou. Boro ni lugo proja brekhe pasa lapai ye nouh tangpai ye ma tong, ang no joto no sasa khe ye ang Bodei khe se pasa lagrumpai ye, lungchama jora wo ma tongphai ou.